האלט מען דף קנ ח עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן די טעלעפאן sponsor, רבי ישראל פרענקל לעילוי נשמת זיין זיידע, דאראגער רב רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש עליו השלום לזכות זיין זיידע רבי מאיר יצחק בן חיה חוה לרפואה שלימה, די מאן ביים מחותן זון הבחור משה בן להבדיל לחיים לחיים רבי אהרן שמואל, אייבערשטער זאל העלפן תורה זאל זיין לעילוי נשמתו. so מ'האלט דף קנ ח, אז anybody פרעגט וועלכע מסכתא, זאלסטו וויסן אז נישט אזא בקי. קנ ח איז נאר דא איין מסכתא, it's the only one, נאר בבא בתרא פון קנ ח און ווייטער till the end, it's only בבא בתרא and nothing else. וועלכע איז וועלכע אנדערע מסכתא גייט ביז קנ ז? שבת. שבת גייט ביז קנ ז. יא. נישט אז איך ווייס, נאר פשוט ס'איז געווען אפאר דפים צוריק. okay, so די משנה גייט, that's right. So די משנה גייט continue ען אויף די שמועס פון די פריערדיגע משנה, ווען ס'איז דא א מוריש מיט א יורש, און ס'איז דא א ספק ווער איז געשטארבן ערשט, וואס גייט זיין די הלכה? so נפל הבית עליו ועל אשתו, די הויז איז צוזאמגעפאלן אויף די מאן און אויף די פרוי, ביידע זענען געשטארבן, מען ווייסט נישט ווער ס'איז געשטארבן ערשט, קיין קינדער פון די מאן איז נישטא, ווייל טאמער האט מען געהאט קינדער וואלט עס געגאנגען צו די קינדער וואלט נישט געווען קיין שאלה, it sounds so off, but אין Surfside איז געווען עטליכע אזעלכע מעשות פון couples וואס זענען נפטר געווארן, כ'מיין ס'איז געווען איין couple וואס האט נישט געהאט קיין קינדער, כ'מיין א יונגע פארפאלק וואס האט נאכנישט געהאט קיין קינדער, so ס'איז א real שאלה וואס קען זיין נוגע. יעצט קומען די יורשים דן זיין אויף די נכסים, מ'רעדט וועגן די נכסים פון די פרוי, ווייל די נכסים פון די מאן איז פשוט ווי ס'גייט, ס'גייט צו זיינע קרובים, די שאלה גייט זיין וועגן די נכסים פון די פרוי, so יורשי הבעל, למשל, זיינע זון פון א אנדערע פרוי, אדער זיין טאטע, זיינע ברידערס, whoever represents אים, אומרים זאגן, קען זיין אשה מתה ראשונה, די פרוי איז געשטארבן ערשט, ואחר כך מת הבעל, אויב אזוי קומט אויס, די מאן האט איר געירשנט, און זיי וואס זענען די יורשים פון די מאן, should get everything. now יורשי אשה זאגן, זיי זענען פון איר טאטע'ס משפחה, אדער איר זון פון א אנדערע מאן, אומרים שמא, קען זיין, בעל מת ראשון אז די מאן איז געשטארבן ערשט, אויב אזוי האט ער נישט געירשנט די ווייב, ואחר כך מתה אשה, ווילן זיי יעצט ירשנען אירע נכסים, די שאלה איז נישט וועגן די מאנ'ס נכסים יעצט, מען רעדט נאר וועגן די פרוי'ס נכסים, אבער די יורשי הבעל זאגן דארפן באצאלן די כתובה און אלע אנדערע זאכן וואס זי האט אריינגעברענגט פון פאר די חתונה. סאיז דא א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. בית שמאי אומרים since ס'איז א ספק איז יחלוקו גייט מען זיך צוטיילן צווישן ביידע sets, ס'איז ממון המוטל בספק איז דארף מען זיך צוטיילן. so ווען מ'רעדט וועגן די נכסים פון די פרוי גייט מען דן זיין וועגן דריי categories, דריי sets פון זאכן. די simplest one איז די כתובה. נאכדעם איז דא נכסי מלוג און ס'איז דא נכסי צאן ברזל. so in short, די כתובה ווייסט יעדער איינער, ס'איז מנה אדער מאתים, ס'ווענדט זיך אויב זי איז געווען א בתולה ווען זי האט חתונה געהאט אדער א גרושה אדער א אלמנה, דעמאלסט איז עס נאר הונדרעט, אויב עס איז געווען א בתולה איז עס 200. נכסי מלוג איז נכסים פון די פרוי וואס די פרוי האט מיטגעברענגט פון איר טאטע'ס הויז, און ס'בלייבט איר'ס אפילו נאך די חתונה. in other words, ס'איז ווייטער אויף, די deed גייט ווייטער זיין אויף די פרוי'ס נאמען. נאר וואס דען, די מאן ווי לאנג ער האט חתונה געהאט צו איר, געהאט א זכות צו עסן די פירות, די profits פון די nursing home, די profits פון די פעלד, whatever איז, האט ער א רעכט צו עסן, ווי לאנג זיי זענען חתונה געהאט. איינמאל זיי גט'ן זיך, אדער ער שטארבט, גייט עס צוריק צו איר. די other category איז נכסי צאן ברזל, ס'איז אויך נכסים וואס די פרוי ברענגט מיט פון פאר די חתונה, פון איר טאטע'ס הויז, נאר די חילוק איז, ביי נכסי מלוג, בזמן די חתונה איז, געבט זי איבער כאילו די management פאר די מאן און ממילא באקומט ער די פירות. נאר וואס דען, די מאן באקומט א certain amount וויפיל ער מעג עסן, ער נעמט זיך אונטער וויפיל ס'איז ווערט יעצט, און דאס גייט ער דארפן צוריק געבן eventually ווען ער געט עס, ווען ער גט זיך אדער ס'גייט אדער ער גייט שטארבן. נכסי צאן ברזל איז די הלכה, מ'קוקט יעצט בשעת די חתונה וויפיל די asset איז ווערט, לאמיר זאגן ס'ווערט א מיליאן דאלער, נישט קיין חילוק וואס געשענט צו די property, ס'גייט ארויף ס'גייט אראפ, ער דארף צוריק צאלן א מיליאן דאלער טאמער ער שטארבט ערשט אדער ער געט זי א גט. און פאר דעם הייסט עס צאן ברזל, it's like iron clad, ס'קען זיך נישט רוקן די פרייז, it's set at די פרייז וואס איז געווען דעמאלס. די בית הלל אומרים, בית הלל זאגן ס'ווענדט זיך וואסערע סארט נכסים מ'רעדט וועגן, נכסים דאס הייסט נכסי צאן ברזל איז בחזקתן, די גמרא גייט זאגן וועמענס חזקה, כתובה דאס איז די מנה אדער מאתים, בחזקת יורשי הבעל, ווייל ס'איז א ספק ווער ס'איז געשטארבן ערשט, so טאמער די מאנ'ס יורשים זענען יעצט מחיוב עס צו געבן, טאמער ער איז געשטארבן ערשט, אדער טאמער זי איז געשטארבן דארף מען עס נישט געבן, ממילא איז עס בחזקת יורשי הבעל ווייל זיי זענען מוחזק אין דעם, זיי האבן געהאט די טשעק פאר זיי זענען געשטארבן, איז זיין party געווען מוחזק אין די געלט, ממילא דארפסטו ברענגען proof אז מען איז נאך אלץ שולדיג. נכסים הנכנסין והיוצאין עמה, דאס איז די נכסי מלוג, בחזקת יורשי האב, דאס איז די חזקה פון די יורשים פון די פרוי פון איר טאטע'ס משפחה, דאס הייסט יורשי האב, דאס הייסט די פרוי'ס משפחה, היות ס'איז א ספק ווער ס'איז, טאמער די מאן האט עס געירשנט אדער די פרוי, אדער ס'בלייבט ביי די פרוי'ס משפחה, ממילא איז מוחזק ווייטער אין די פרוי'ס משפחה, קען מען עס נישט אוועקנעמען פון זיי, און ס'גייט בלייבן ביי זיי. קנ"ח עמוד ב', ס'איז די הייליגע גמרא. so בית הלל האבן געזאגט נכסים בחזקתן, די נכסי צאן ברזל איז בחזקתן. פרעגט די גמרא בחזקת מי? וואס הייסט בחזקתן? וועמענס בעלות? ווער איז מוחזק אין דעם? רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט בחזקת יורשי הבעל, די נכסי צאן ברזל איז נישט similar צו די נכסי מלוג, די נכסי מלוג זענען בחזקת יורשי האשה, ווייל די נכסי צאן ברזל קען די מאן פארקויפן, די מאן האט א רעכט ער דארף צוריק געבן די מיליאן דאלער וויפיל ס'ווערט געווען פארדעם, everything else קען ער טון וואס ער וויל, so much so אז ער קען עס פארקויפן אן פרעגן די ווייב. טאמער איז עס קאליע געווארן, נעמט ער די loss. טאמער האט ער געמאכט ריווח, נעמט ער די profits, און ממילא דארף ער נאר צוריקגעבן די פרוי די מיליאן דאלער די קרן וויפיל ס'ווערט געווען בשעת די חתונה, קומט אויס ער איז שוין מוחזק בחייהם אין די property as well, און ממילא הייסן זיינע יורשים מוחזק אין די property. so ווען די מאן שטארבט, ס'איז יעצט דא א ספק אויב זיי ירש'נען די מאן אדער די יורשי האשה, גייט מען עס לייגן אין די יורשי הבעל, ווייל היות ער האט די רעכט עס צו פארקויפן איז ער דער מוחזק. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר זאגט, בחזקת יורשי האשה, ס'איז similar צו די נכסי מלוג, ווייל ס'איז למעשה ס'קומט פון די פרוי'ס משפחה, זי האט עס געברענגט, ממילא זענען זיי, איז זי דער מוחזק, איר family איז דער מוחזק, even though די מאן קען עס פארקויפן אן פרעגן די ווייב, אבער לגבי דעם גייען מיר קוקן פון וואו קומט עס, ס'קומט פון די פרוי'ס משפחה, הייסט זי דער מוחזק. רבי שמעון בן לקיש משום בר קפרא אמר יחלוקו, ביידע האבן א טענה, די יורשי האשה זאגן אונז האבן עס אריינגעברענגט, ס'איז געווען אירס ווי לאנג זי האט געלעבט, די יורשי הבעל זאגן since ער האט גענומען אחריות האט ער עס קונה געווען און עס איז אינגאנצן זיינס איז ער דער מוחזק, ממילא גייט מען זיך צוטיילן. וכן תנא בר קפרא, אזוי אויך האט מען געלערנט אין א ברייתא, הואיל והללו באין לירש, והללו באין לירש, ביידע ווילן מוריש זיין, ביידע ווילן יורש זיין, אויב אזוי יחלוקו ס'איז א ספק ממילא גייט מען זיך איינטיילן. היות ס'איז א קורצע שיעור, ס'נישטא קיין סאך וואס צו רעדן, האב איך געזוכט עפעס מעשה צו פארציילן, האב איך געטראפן אזעלכע שאלות וועגן כתובה, מ'האט גע mention ט כתובות זאל מענין לענין, מ'האט געפרעגט א שאלה צו רב אלישיב די following, די מסדר קידושין קומט אן צו א חתונה, א חתונה פון א בעל תשובה, פרעגט ער אים וואס איז דיין נאמען? זאגט ער דזשארדזש, אדער ווי זאגן עס די ספאנישע? הארהעי. הארהעי, יא, so דזשארדזש. דאס איז זייער א שיינע נאמען, any Jewish name? זאגט ער יא, חיה טובה. זאגט ער what? זאגט ער יא, זיין ביי זיין ברית, צוויי מומעס זענען געשטארבן נישט צופיל פריער, איינער געהייסן חיה, איינער געהייסן טובה, די טאטע איז נישט געווען קיין פרומער, ס'איז א אידישע נאמען, it's good enough. פרעגט ער פון הרב אלישיב, וואס טו איך? זאגט ער אז מ'זאל אריינשרייבן די כתובה, אזוי צו שרייבן חיה טובה איז obviously פסול, ווייל א פרוי'ס נאמען אויף א מאן איז שטותים, אבער ער זאל אויפקומען מיט א פאטענט, מ'זאל שרייבן חיים יונה, חיה פאר חיים, וואס? חיים טובים. חיים טובים, okay. so חיה פאר חיים און טובה איז יונה, קען מען ארבעטן אזוי. זאגט ער, האט רב האט מען געפרעגט ווייטער, אז די גמרא זאגט אפאר דפים ווייטער, אז ווען under די circumstances ווען מ'דארף טוישן א נאמען, כדי ס'זאל חל זיין די נייע נאמען פאר whatever דינים מ'וועט זעהן אין די גמרא דארטן, דארף מען זיך נוצן ביי דעם און באנוצן מיט דעם פאר 30 טעג, א minimum of 30 days. דא היות מ'האלט דא ביי די חתונה, לאמיר זאגן מ'גייט טוישן צו חיים טוב, צו חיים טוב, צו חיים יונה, מיט דעם אלעם ס'איז א פרישע נאמען, ס'האט נישט חל געווען, טאמער קען מען עס אריינשרייבן די כתובה. האט ער געזאגט די פראבלעם ווען מ'וויל טוישן א נאמען ווייל מ'דארף האבן 30 טעג איז ווייל ס'איז געווען א אנדערע נאמען, you wanna void out and cancel that name, דארפסט האבן 30 טעג, אבער היות די חיה טובה האט קיינמאל נישט חל געווען, א פרוי'ס נאמען איז נישט חל אויף א מאן, ממילא קענסטו גלייך גלייבן די נאמען. מענין לענין, ס'איז געווען א couple אין ארץ ישראל וואס די מאן האט געהייסן יצחק, די פרוי האט געהייסן רבקה, און 9 months later וואס האט די אייבערשטער געטון? צווילינג, וואס איז געווען פרשת תולדות, האבן זיי געגעבן, מורא'דיג פאטענטיש געגעבן א נאמען, יעקב ועשו, beautiful name. Now, for some reason, די עשו איז געווען נישט פול, he had trouble with his breathing, און ער איז געווען דארטן א שטיק צייט, מ'האט געוואלט מפרסם זיין אז מ'זאל דאווענען, האט מען געוואלט אויפהענגען א צעטל אז מ'זאל מתפלל זיין פאר עשו בן רבקה. האט ער געפרעגט ר' יצחק זילבערשטיין טאמער if it's okay, if it's okay to write it out. So first he was probably shocked, I wonder what his response, how his knee jerk reaction looked like, האט ער געזאגט עס שטייט אין די ראשונים ושם רשעים ירקב אז מען טאר נישט רופן די נאמען פון א רשע, זאגט ער נישט סתם אז ס'איז נישט קיין גוטע זאך, it's not just advice, ער זאגט ס'איז א איסור, ס'איז אסור צו רופן מיט א רשע'ס נאמען, ממילא טארסטו עס נישט טון. Now, obviously דער קינד איז קראנק דארף מען דאווענען פאר אים, זאל מען דאווענען רבקה בת פלונית, ובנו הנולד לה. אדער כ'מיין היינט פארשפרייט מען אסאך מאל א קינד וואס האט נאכנישט געהאט קיין ברית תינוק בן אמו, איך מיין ס'דא אזא זאך מ'זאל אזוי מפרסם זיין, אזוי זאל מען דאווענען און שבת זאל מען צוגעבן א נייע נאמען און change ן די נאמען. ווען יא איז נישטא קיין מעשה. Okay. כ'האב געהאט א תירוץ אויף די קשיא. זאגט די הייליגע משנה. As long as they take. געט א נאמען ביי א ברית, מ'געט נישט קיין נאמען. ס'איז דא אמאל וואס מ'געט ארל, it's not nice. But א קינד גייט אוועק פון די וועלט רחמנא לצלן אן א ברית, ס'איז פאר די כפירה מאכט מען א ברית, מ'געט עפעס א מאדנע נאמען, מ'געט אדם, מ'געט עפעס weird נעמען וואס מ'געט. אייבערשטער זאל אפהיטן. זאגט די הייליגע משנה. נפל הבית עליו ועל אמו, so פריער האט מען גערעדט וועגן די couple, די מאן און די ווייב, יעצט רעדט מען אז די הויז איז איינגעפאלן אויף די אויף א אינגערמאן און אויף זיין מאמע. די אלמנה, ביידע זענען געשטארבן און מען ווייסט נישט ווער ס'איז געשטארבן ערשט. So מען גייט דן זיין אויף די נכסי האם, און די נכסים וואס די מאמע האט גע own ט און זיינע נכסים. So ס'איז דא זיינע ברודערס פון די טאטע פון א אנדערע מאמע, און נאכדעם איז דא די יורשים פון די מאמע, פון די מאמע'ס זייט מיט איר משפחה, איר ברודער פון איר טאטע. די יורשי הבן זאגן, קען זיין די מאמע איז געשטארבן ערשט, אויב אזוי איז אירע נכסים אריבערגעגאנגען צו די זון, יעצט ווען די זון איז געשטארבן זענען זיי די יורשים פון די זון און די פרוי'ס משפחה should not get anything. די יורשים פון די פרוי זאגן, קען זיין די זון איז געשטארבן ערשט, נאר דאס ווילן זיי נישט צוכאפן, נאר סך הכל די מאמע'ס נכסים זאלן גיין צו אירע קרובים. איז די הלכה אלו ואלו, סיי די בית הלל און סיי די בית שמאי וואס האבן זיך געקריגט אין די פריערדיגע משניות, מודים שיחלוקו, דא גייט מען זיך צוטיילן, אפילו די בית הלל וואס האבן זיך געדינגען אין די פריערדיגע משניות און געזאגט המוציא מחבירו עליו הראיה, דאס איז ווייל איינער פון די צדדים הייסט somewhat מוחזק, אבער דא איז קיין איינער נישט מוחזק מער ווי די צווייטע, ביידע קומען אלס ירושה, ממילא גייט מען זיך דארפן צוטיילן. So די ערשטע משנה דף קנז עמוד א' האט מען גערעדט וועגן ווען די הויז איז איינגעפאלן אויף אים און אויף די טאטע, די שמועס איז געווען צווישן די יורשים פון די טאטע צו די בעל חוב, די יורשים פון די טאטע האבן זענען געקומען מכח ירושה, די בעל חוב איז געקומען אלס א חוב, זיי האבן געוואלט אוועקנעמען פון די חוב, איז ממילא די יורשים הייסן אלעמאל מוחזק, דארפן די אנדערע ברענגען א ראיה, די בעל חוב דארף ברענגען א ראיה אז ער איז געשטארבן אז ס'קומט זיך זיי. די next ע משנה. די שאלה איז ווער ס'איז געשטארבן ערשט, so די מוחזק הייסט די דין קדימה. די next ע משנה, עמוד א', האבן מיר געהאט ווען די הויז איז איינגעפאלן אויף אים און אויף זיין ווייב, איז אויך דא נכסים וואס מיט די מאן איז מוחזק, די כתובה איז מוחזק אין די מאנ'ס רשות, די דער וואס וויל עס אוועקנעמען פון די יורשים דארף ברענגען א ראיה. ס'איז דא נכסים וואס די פרוי איז מוחזק און איר משפחה, אירע יורשים זענען מוחזק אין דעם, און ממילא איז עס, האט מען געהאט די מחלוקת דארטן, האט די בית הלל געהאלטן המוציא מחבירו עליו הראיה. נאר דא ביי אונזער משנה, ביידע צדדים קומען אלס ירושה, קיין איינער איז נישט מוחזק מער ווי די צווייטע, זענען די בית הלל מודה אז מען גייט זיך צוטיילן. ווייל לכאורה איז ווייטער שווער, פארוואס הייסט נישט די יורשי האם ממשפחת אביו זאלן הייסן מוחזק אין די נכסים וואס די פרוי האט געברענגט? Just like אונז האבן געלערנט אין די פריערדיגע משנה אז די יורשי האשה הייסן מוחזק ביי די זאכן וואס קומט זיך איר, די פרוי'ס משפחה, לכאורה ס'איז געווען איר'ס פאר ס'איז אריינגעקומען פאר ס'איז געווען א ספק וועגן די מאן זאל זי הייסן א מוחזק אויף דעם. האט תוספות עמוד א' האט געענטפערט אז ירושת הבעל, די פאקט אז א מאן ירשנ'ט, די גאנצע יסוד אונז נעמען אן פאר א simple זאך איז א דרבנן'דיגע הלכה, קומט אויס ווען די פרוי איז געשטארבן די ערשטע צד אז די מאן האט געירשנ'ט דאס איז נאר א דרבנן'דיגע ירושה, מה שאין כן די יורשי האשה וואס קומען אלס די מאנ'ס די פרוי'ס קרובים זיי האבן א דין פון יורשי דאורייתא קענען זיין א שטערקערע צד פאר towards דעם. אמר רבי עקיבא, מודה אני בזה שהנכסים בחזקתן. רבי עקיבא דינגט זיך נאר, ער זאגט א לשון פון מודים, but really he's just following, a little sarcastic אפשר. ער זאגט אז די בית הלל האט מודה געווען צו די בית שמאי, זאגט ער איך בין זיך מודה און ער דינגט זיך, but not really that he agrees, פארקערט ער גייט זיך דינגען מיט די בית שמאי און בית הלל. ער דינגט זיך און ער האלט אז ס'איז נישטא קיין יחלוקו, נאר וואס דען מ'גייט עס אוועק לייגן די חזקה, ווייל איינער פון די צדדים הייסט מוחזק און מ'גייט עס לייגן אין זיין רשות. די גמרא וועט שמועסן לויט רבי עקיבא וועלכע פון די צוויי זייטן הייסט די מוחזק. אמר לו בן עזאי, האט בן עזאי געזאגט צו רבי עקיבא איך פארשטיי נישט. על החלוקין אנו מצטערין, ס'האבן plenty מחלוקת און we try to figure it out ס'זאל נישט זיין קיין מחלוקת און נו finally האט מען שוין א א מציאות אז די בית הלל זענען מודה צו די בית שמאי, פארוואס קומסטו זיך קריגן אויף זיי? אלא שבאת לחלק עלינו את השוין דא האבן די בית שמאי און בית הלל האבן מודה געווען, פארוואס דארף מען זיך דארפסטו קומען יעצט און זיך דינגען ס'זאל יא זיין א מחלוקת? נאר ס'איז געשטאנען רבי עקיבא האט געהאלטן די נכסים זענען בחזקתן, פרעגט די גמרא בחזקת מי? איז רב אילא אמר בחזקת יורשי האם זיי הייסן מער מוחזק, און די גמרא וועט שוין מסביר זיין פארוואס זענען זיי מער מוחזק, רב זירא אמר בחזקת יורשי הבן, די זון'ס יורשים זענען מער מוחזק, פארוואס ווייל במשך חיי האם איז ער געווען ראוי צו ירש'נען מער ווי אלע אנדערע קרובים, א זון ירש'נט פאר anybody else, ממילא הייסט ער די מוחזק. ס'דא ראשונים וואס זענען מסביר, די דרך העולם האט די אייבערשטער אוועקגעשטעלט אז א זון זאל ירש'נען א מאמע, so די natural וועג ווי אזוי ס'האט געדארפט צוגיין איז געווען אז די זון זאל ירש'נען, that's by default ירש'נט א זון, דו ווילסט עס יעצט change ן ווייל ס'איז געשען א מעשה, דארפסטו ברענגען א ראיה but די natural וועג איז די זון זאל ירש'נען. דערציילט די גמרא כי סליק רבי זירא, ווען רבי זירא איז ארויפגעגאנגען קיין ארץ ישראל, קם בשיטתיה דרבי אילא, he flipped, און ער האט גע change ט צו רב אילא'ס שיטה אז די נכסים גייען צו די יורשי האם. אמר רבי זירא האט רבי זירא געזאגט, שמע מינה פון דא פון דעם זעט מען אז ער איז צוגעקומען צו די עכטע פשט, פארוואס ווייל אווירא דארץ ישראל מחכים, די לופט פון ארץ ישראל מאכט קלוגער ממילא איך בין ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל האב איך זוכה געווען צו פארשטיין די תורה ריכטיג איך בין אנגעקומען אויף די אמת פון די זאך, די ריכטיגע וועג צו טראכטן אז די נכסים גייען צו די יורשי האם. נאך געדענק איך בין אמאל געגאנגען שפאצירן מיט די לעצטע רב ר' נפתלי, און מ'האט געשמועסט וועגן זיינע יארן אין ארץ ישראל, האט ער געזאגט אז די גמרא זאגט אז אווירא דארץ ישראל מחכים זאגט ער איך בין דארט געווען I didn't feel any change איך האב גארנישט געפילט, obviously מרוב אמות הניס האט ער נישט געפילט ער האט נישט געפילט קיין חילוק, אבער די ספורנו זאגט פארוואס טאקע איז אווירא דארץ ישראל מחכים, האט ער געזאגט אז ארץ ישראל איז די איינציגסטע פלאץ that wasn't affected by the מבול, so די איינציגסטע פלאץ וואס האט נאך original לופט that wasn't צוגעדעקט איז ארץ ישראל ממילא האט עס א שטארקע כח. ר' ברוך מרדכי אזרחי. אזרחי. וויאזוי זענען זיי קיינמאל נישט געבליבן לעבן פון ארץ ישראל? ס'האט מיך אויך געוואונדערט ווי די תיבה גערירט, הר ארארט איז לכאורה אין ארץ ישראל, ניין? איז אין סיריע. ארארט איז אין Turkey. Turkey? Okay. תיבה איז דארט, right? נח האט דאך געוואוינט אין ארץ ישראל, האט נישט נח געוואוינט אין ארץ ישראל? די point אז ס'האט געדארפט אראפגיין וויפיל טעג און ס'איז אראפגעקומען ס'האט געלערנט אויף הר ארארט וואס איז אסאך העכער ווי נארמאלע דאס ווי זענען אלע מענטשן ווי האבן זיי געלעבט זענען געבליבן לעבן שוין קיין מבול דארטן וואס הייסט ס'איז אראפגעגאנגען א gate איז אריינגעקומען קיין וואסער. איך האב פארשטאנען נאך נח האט דאך געוואוינט אין ארץ ישראל. חוץ נח האט געוואוינט טויזענטער מענטשן גוים זענען אלע אונטערגעגאנגען. מורים וויאזוי? ס'איז שוין מבול שוין געווען ארץ ישראל האסטו יעצט געזאגט. so איך מיין ס'דא פלעצער אין ארץ ישראל that was not covered, ניין איך מיין ס'געווען פלעצער אין ארץ ישראל that were not covered, ס'דא פלעצער אין ארץ ישראל that was not covered, איך מיין אז ארץ ישראל איז covered, איך מיין אז נח האט געוואוינט אין ארץ ישראל, אבער פשטות פארשטיי איך אז נח האט געוואוינט אין ארץ כנען. okay, על כל פנים ר' ברוך מרדכי אזרחי האט פארגעלערנט א שיעור כללי, יא sure, און עפעס א בחור האט אים געהאקט אין קאפ אריין און געפרעגט קשיות, באמבערישע קשיות, פרעגט ער ווי וואוינסטו? זאגט ער בני ברק, זאגט ער אה יעצט פארשטיי איך, זאגט ער שטייט אז אווירא דארץ ישראל איז מחכים, אין בני ברק איז נישטא קיין לופט, מילא it didn't help you. זאגט אז די סאטמאר רב האט געזאגט אז איינמאל די ציונים אווירא דארץ ישראל מחכים, זאגט ער איינמאל די ציונים האבן איבערגענומען האט עס גע change ט פון מחכים צו מחקרים, עס האט געמאכט אינגאנצן פארדרייט, האט אלעס פארדרייט, שוין נישטא גארנישט. אבער די יעבץ זאגט אז ס'דא א איסור צו לערנען. דו ווייסט וועלכע ראש? דיין פארשטונקענע ראש! okay, אבער די יעבץ זאגט אז ס'דא א איסור צו לערנען פאר א תלמיד חכם אליינס, די גמרא זאגט אין ברכות חרב נואלו על הבדים אז זיי ווערן טיפשים, ווייל מ'לערנט אליינס קען מען לערנען נישט ריכטיגע פשט, so דאס איז דווקא אין חוץ לארץ, אין ארץ ישראל since דאס איז די counterweight, די אווירא דארץ ישראל מחכים מעג מען לערנען privately מעג מען יא לערנען. זאגט די גמרא וטעמא מאי, פארוואס טאקע זאלן נכסים גיין צו די יורשי האם? אמר אביי האט אביי געזאגט הואיל והחזיקה נחלה באותו שבט, ווילאנג די פרוי האט געלעבט איז זי געווען מוחזק אין דעם, ממילא האט זי געדארפט צוריק בלייבן, ס'וואלט געווען כאילו ס'איז געלעגן אין איר טאטע'ס שבט, היות דאס איז געווען די נחלה, ס'איז געקומען פון איר טאטע, און ס'ליגט ביי איר, גייט מען עס צוריק לייגן ביי אירע יורשים, ס'זאל בלייבן ביי אירע נחלה. so ס' sound ט ווי א נייע זאך, א נייע יסוד. אז א פרוי זאך הייסט מוחזק ביי די פרוי ביי די איר שבט דארט פון ווי זי קומט, אבער לכאורה זעט מען א עפעס אנדערש, מען זעט א בת כהן לגבי אכילת תרומה, right? טאמער זי האט חתונה געהאט צו א ישראל טאר זי נישט עסן, טאמער זי האט א קינד אפילו די די מאן איז געשטארבן ווילאנג די קינד לעבט טאר זי ווייטער נישט עסן, טאמער איז זי א אשת כהן די מאן איז געשטארבן, טאמער זי האט א קינד מעג זי עסן, זי האט נישט א קינד מעג זי נישט עסן, זעט מען אז די חזקה פון די שבט איז נישט אזא שטארקע זאך, but נו, יא, וואס זאגט איר? ס'האט ווי האסט עפעס אויפן צונג? okay, on that note, sorry פאר די short שיעור, א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך.